Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Оьрсийчуьра нохчийн берашна дуьхьал ю. Мусаева Заремин кхеле ца веана вон лайнахо. Депортацин иттаннашкахь украинхой бу хӀирийн, гуьржийн дозанера ларами чохь латтош. Цунах, и доцчух дуьйцур ду шуна Маршо радион 110-чу подкастехь. И дӀахьур ю ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. ТӀаьхьарчу кӀиранахь шозза нисъелира Оьрсийн-Юкъаралла Къилбаседа Кавказера бахархоша доьзначу девнашна юкъахь. Аьрзнаш динехь, царех цхьа а жоьпе озийна вац. Дукхачу декъана юкъараллин векалша Москварчу Люблинскан паркехь лецира Нохчийчуьра кхиазхой цхьа а бахьана доцуш. Полисхой Оьрсийчоьнан президентехула республикан юьззина бакъонаш йолчу векалан гӀовс волу Таймасханов Бекхан тӀекхаьччул тӀаьхьа бен маьрша ца бехира уьш. Оцу меттехь видео яьккхира Жанна цӀе йолчу лаьттачарех цхьана кхиазхочун гергара зудчо. Цо бахарехь, бераш дӀалоьцуш ду аьлла цуьнга хаам бира цуьнан доттагӀчо, ткъа цуьнга шаьш бераш телефон тоьхна хиллера. Оцу видео тӀехь гуш бу Оьрсийчоьнан юкъараллин билгалонашца божарий. Царех цхьаммо камерана хьалха дош ца олу, хуьлучух лаьцна кхетош. Лаьттачу берийн тӀехьаьжча, 8 шо, 12 шераш хир ду. Бераш сецорца цхьаммо элира, берриш схьалеца беза, дӀахеца мегар дац аьлла. Оха хеттарш дира цаьрга, амма цара кхин башха хӀума а ца элира, дийцира цхьадолчу берийн гергарчу зудчо Таймасханов Бекхане. Цо дӀахьедира, Оьрсийчоьнан юкъараллица хилла довла Кадыров Рамзанна, Пачхьалкхан Думан депутаташа а, сенаторша а тидаме эцна аьлла. Цул тӀаьхьа берийн дай-наной полицин декъе бахара, тобанхой низамехь ца леларх кхето а гӀиртира, амма эххар цигахь хиллачу лаьттачу берийн дай-нанош чу арз а ца делира. Нохчийчоьнан Ӏедалан куьйга кӀел йолу Грозный-информ хаамийн гӀирсо яздира, Москвахь хилларг мехкан векалша шайн тергоне эцна аьлла. Масех де даьлча бен хиллачух дош ца элира Оьрсийн юкъараллин координаторех цхьаъ волчу Ткачук Андрейс. Синтем боцчу зударша дина питана дара, элира цо хиллачух. Еха тийналла лаьттинчул тӀаьхьа 55 шо долу Мусаева Заремин, 2022 шарахь кадыровхоша лачкъийна йигинчу оппозиционерийн ненан гӀуллакх листа долийна хӀинца Шела-ГӀалин кӀоштахь. ХӀинца бехке йо ФСИН-ан белхахочунна тӀелеттера аьлла, ткъа вон лайнахо кхеле ца веана боху, шен могушалла дика яц аьлла. ХӀун дина телхина цуьнан могушалла хууш дац. КарабогӀучу беттан 7-чохь дов хатта буьйлабала дагахь бу ницкъахой, хаам бина Ӏазапашна дуьхьал командин бакъонашларъярхоша. Вон лайначун метта кхеташонехь йистхилира бехк буьллучийн агӀор йолу тутмакх, Мусаева Заремица Устрада-ГӀаларчу колонехь хан яьккхина йолу зуда. Цо дӀахьедира, Зарема девне стаг яц, колонин белхахочуьнца цкъа а конфликте яьлла яц иза аьлла. МукӀарло дечу заманчохь ший зуда йилхира, дуьйцу бакъонашларъярхоша. Мусаева Зарема маьрша яккха масех бутт бисинчу хенахь, цуьнан цхьаволчу кӀанта Кадыров Рамзанах лаьцна цхьацца къамел динчул тӀаьхьа долийра цунна хьокъехь керла бехк такхаман гӀуллакх. Официалан версица, колонехь могушалла телхина, хала бен дӀасалелош йоцчу политикан тутмакхо ша дарбан цӀийне воьдучу хенахь, ФСИН-ан белхахочунна тӀе а летта, цуьнан вортанах маӀаш теснера боху. Зудчо шена дохку бехкаш бакъ ца до. ХӀинца колонин балхана новкъарло йина аьллачу Ӏедалан къепехула 5 шарера кхаччалц набахтехь яккха хан йогӀу Мусаева Заремин. Оццул хан тоьхнера цунна дуьххьара полисхочунна тӀелатар дина аьлла. Кху бӀаьста набахтера араяла езаш яра иза. Дагадоуьйту, 2022 шеран дечкен баттахь Мусаева лачкъийра Лаха Новгородера шайн петар чуьра. Дуьххьара 15 де-буьйса туьйхира цунна административан артиклхула, цо полисхо сийсазвина аьлла. Цул тӀаьхьа бехк-зуламан гӀуллакх долийра, ша лацарх протокол хӀотточу полисхочунна тӀелеттера аьлла. ТӀаьхьо курхаллаш лелорна цхьаьна бехке йира Мусаева Зарема. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. ГӀебарт-Балкхаройн Тырныауз-гӀалахь шарӀан патруль вовшахтоьхна бохучу Чеченов Асхатан социал машанашкахь экстремизме кхайкхамаш карийна талламхошна. Официалан версица, цу тобанан декъашхоша тӀаьхьа а буьйлуш, ялх шарахь бала бохьуш хилла шайн дахаран лелар динца къаьсташ болчу нахе. ХӀинца 41 шо долчу Чеченовна тӀехь кхел йийр ю кхаа артиклца: экстремистийн юкъаралла кхоллар, цу юкъахь дакъалацар, экстремизме кхайкхамаш бар. Цуьнца цхьаьна бехке вина кхин цхьаъ патрулан декъашхо. Чеченов Асхат воцург кхин исс стаг хир ву кхеле хӀоттийна: Байзулаев Дамрай, Жашуев Азамат, Званбая Тамаз, Эвичиани Мурман, Карданов Тимур, Лиев Нажмудди, Нашухаев Аслан, Рахаев Шамил, Тимоев Зайтун. И гӀуллакх хӀинцале дӀакхачийна Эльбрусан кӀоштан кхеле. Таллам болийначу муьрехь ма-аллара, вон лайнахой бу боху нах хӀинццалц схьа 19 стаг хиллехь, хӀинца 16 ву уьш, хаам бина чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин республикехь йолчу урхалло. Хьалхара ладегӀарш дӀадахьа лерина ду мангал-беттан 27-чу дийнахь. Экстремистийн юкъаралла вовшахтоьхначунна чохь такха 10 шо гергга хан кхачайо, ткъа цу юкъахь дакъалаьцнехь, ялх шаре гергга хан йогӀу. 50 сов Украинан вахархо ву Къилбаседа ХӀирийчоьнна Гуьржийчоьнан дозанехь висина. Уьш латтош бу нейтралан зонера йина ялазчу цхьана гӀишлон ларами чохь. Нахана набе, цӀано латто меттиг бац. Бовха кхача кечбан таронаш яц. Лоьрийн гӀо дац кхачош. Царах дукхахберш заьӀапхой, пихи лазарш, ВИЧ-инфекцица боллушехь. Волонтераша сагатдо гергарчу хенахь хьалакхи тӀеталхарна. Тхан редакцина къаьстина карарчу хенахь ларами чохь 53 гергга стаг хилар. Оьрсийчохь шайна тоьхна хан яьккхина дӀахецна нах бу уьш, я дӀалеттачу дозанаш тӀера лечкъийнарш бу. Уьш берриш шайн кехаташ дӀанисдаллалц латтош бу цигахь. Украино шен бахархошна леррина юкъадаьккхира стохка аьхка и тайпа низам. Оцу балхо дуккха а хан йойу, хӀунда аьлча бан безаш дуккха а талламаш хиларна. Лаьттачех цхьаммо, Рязанов кӀоштара араваьккхинчу Артёма, тхан корреспонденте ма-дарра дийцира, массара а буьйсанаш йогӀучу ларами чохь вентиляци яц, меттигаш сатоарна рогӀаргӀана набе дезаш хуьлу уьш. Волонтераша гӀо до Украинан бахархошна кхачанца. Гергарчу хенахь бӀеннашкахь кхин а керла нах схьакхачаре сатуьйсу цара. ХӀунда аьлча карарчу хенахь хан изоляторехь латточу 800 гергга Украинан вахархочун карахь Оьрсийчуьра депортаци еш кехаташ ду, дийцира тхуна «Волонтёры Тбилиси» организаци кхоьллинчу Белкина Марияс. Что-то не изменится, то есть вероятность, Ша цхьа хӀума хийца ца лахь, 800 стаг Гуьржийчоьнан дозанна тӀехь нисвала мега, мел хӀуъа дийча а, ларами чохь. Муха нислур ду иза, сихо хир юй тхуна ца хаьа, хӀара я и хир ду олийла дац тхан. Амма тхуна билггал хууш ду, и тайпа нах буй, уьш тхуна кхача йиш йолуш буй. Тхан редакцино кехаташ дахьийтира Гуьржийчуьра Украинан векалте, оццу мехкан чоьхьарчу гӀуллакхан министралле, дозанхойн хьукмате, дозанехь чохь латточу нехан терахь билгалдаккхар доьхуш. Цкъачунна жоьпаш кхаьчна дац тхоьга. Лакхара ларсехула Украинан бахархой арабахарх лаьцна бакъонашларъярхоша динчу хеттаршна жоьпаш луш, Оьрсийчоьнан адамийн бакъонаш Ӏалашъен векал йинчу Москалькова Татьянин офисе хьалхо элира, шаьш кийча ду хуьлуш дерг тидаме эца, нагахь санна оцу баланехь бахкочу наха шайга дӀахьедарш дахь аьлла. Аша ладуьйгӀира Маршонан подкасте. Баркалла ду шуна подкаст чекхъяллалц ладогӀарна. Даггара шуна баркалла ала лаьа тхуна къаьсттина тахана Оьрсийчохь тхо дӀакъевлина долчу муьрехь тхуна гӀортор латтор. Язло тхан агӀонаш, чу оза тхан аппликаци, нагахь санна шайна кхераме дацахь. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шун. Марша Ӏойла.